agarré uno. Son casi 220 caballos, ¡Písale! Dice que es esa. Vamos, venga, vamos para allá. Ya va a darle aire. Mira, vamos para acá. Bueno, a ver. Ahí. Lo que hay que estar pendiente que no nos pase. ¿Hay que pagar? ¡Oh!
Esa yo por un poquito, yo hasta el ¿viste la foto del grupo de Rusia? ¿Está al lado? ¿Está bien?